Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами Максім, і вы знаходзіцеся на канале Варвайская Астра. І я працягваю далей праходзіць гульню Portal 2. Ну і давайте пачнем ужо праходзіць наступную камеру. Гэта у нас 16 камера, значыць, тут у нас ни чорта себе. Так, значыць, трэба. Ага. Ну, думаю, можна прабежаць. Так, добра. Угу. Значит, тут у нас есть кнопка. І, адпаведна, нам трэба взять куб. Не сачы за мною. Так, стоп. Перад гэтым трэба зрабіць вось так, напэўна. Угу. Так, аккуратно. Угу. Ну вось. Так, а Гладис там нам хотела нейкую сустрэчу арганізаваць. Можа быць, дазволім? Угу. Ну ладно. Сустрэнемся ў наступным іспыце. Здесь написано, что следующий тест был разработан нобелевскими лауреатами. Здесь не сказано, за что они получили премию, но точно не за иммунитет к нейротоксинам. Угу. Значит, не за иммунитет. Ну ладно, так, і што нас тут чакае, интересно? Не сачы за мною. Ладно, сачы. Но только из-за того, что я не могу тебе ніякім чынам забрать. Так, эта штука активирует выход. И ясненько. Так, а тут портальчик. О, камерка. Так. Хотя стоп. Давай-ка мы спочатку сюды зайдем. Потым вось сюды. Блин, я тупый. Так. По-моему, можно было зайти. Да, тут находится пасхалочка такая. Угу. И снова картинки, турели. Их и чел. Да. Ну ладно. Там нічога интересного, в принципе, на жаль, нет. Да. Ладно. Вернемся далей за іспыт. Так, значыць, што ж нам трэба зрабіць? Трэба, значыць, паставіць, напэўна, гэты блок. Ой, тихо, тихо, тихо. Над кнопкой. Вось так. Мабыць, да. І потым актывировать портал які-небудзь. Возьму з собой камерку, няхай. І она знішчыцца ў поле антыэкспрапрыяцыі. Ага, камерку нельга взять. Жаль. Ты, наверное, думаешь, что я забыла про сюрприз? Нет. На самом деле, именно туда мы сейчас и направляемся. Я так волнуюсь. Ды няўжо. Ты хвалюешься, просто ў шоке. Ну што ж, на наступны ўзровень. Вось. Чацвёртая у нас глава, гэта сюрпрыз. Ну што ж, будзем глядзець на гэты самы сюрпрыз. Сюрприз через 3, 2, 1. Я всё Да, придумала. і дзе ж сюрпрыз? Сюрприз. Да, ух ты, конфетти. Ну, хватит. Да. Если это тебе поможет. Тебя бросили при рождении, так что у меня есть серьезные сомнения, что кто-то будет скучать по тебе. Блин, ну ты и Глэдос, да. Так, а у нас новая камера испытаў. Значит... Так, там есть одна турель. Интересно, стул можно взять? Нет, нельга. Назад мяне ўжо не вернуться. Да. Ну, ладно. Будем спробовать что-нибудь зрабіць. Так. Перш за все я хочу, так сказать, изолироваться от этой чертовой турели. Блин, это не будет не так-то просто. Так, ага. Значит, мне патрэбны куб, які змяняе, што называется, накірунак святла. Ясно, ясно. Так. Походу ён вось так аккуратно. Вось тут ён выпускаецца, але мне трэба як-то тут яшчэ трапіць, каб яго актывіраваць, гэтую штуку. Походу туды, вось сюды можна, да, прыйсці, да. Ага, значит, зразумела. Так. От так трэба і от так. Вось. Угу, у меня адразу два куба з'явілася. Так. Добра. Значит, так, теперь трэба взять куб и як-то аккуратненько так добраться вось до туль. Так, и теперь можно, в принципе, знішчыць гэтую чертовую турель. Так. Ага, трэба пазначыць под углом. Ага. Вось. Ну, цудоўна. Теперь можно, что называется, вырашаць галаваломку, не боящийся за свое здоровье. Так, ну я думаю, гэта павінна быць так. Угу. Теперь два куба у меня нет, только один застаўся. Правильно. Так. Ну і адсюль, напэўна, яго трэба накіраваць святло сюды. Я Да. о том сюрпризе. Знаешь что? Давай Мгм. прямо сейчас позвоним твоим родителям. От чортова Гладос, черговая подколка. Ага, портал мне. Это так грустно, но впечатляет. Может, они работали в телефонной компании. Да, вельмі сумна мне. Но насамрэч, конечно же ж, нет. Так, прабачце за то, что я трохі тут. Да, сапліўлю, хвароба, да, летняя простуда, самае дрэннае захворванне, якое можа быць у паўсядзённым жыцці у чалавека летом. Да. Так, яшчэ тут трэба якімсьці чынам папасці. Ну, гэта, по-моему, даволі проста з дапамогай вот гэтай сонечнай пан, ну, дорожкі. Вось. Да. Ну что же ж, на наступны ўзровень. Странно, чаму мы не пераходзім на наступны ўзровень? А, Уитлі! Ну и где же ж ты тут был? Угу. Джерри. Так. Джерри, ты не можешь меня за это уволить? Да, Джерри? Может, ты предвзято относишься к наноботам моего размера? Дискриминация. Кто такі Джерри? Увидимся в суде, приятель. Так, слушай, надо Суде, пройти еще 5 блин. камер. Ну, ты знаешь старую формулу. Комедия — это трагедия плюс время. Ты проспала немало времени. Так что, если посчитать, ты в очень забавной ситуации. Ага, Гледес. Добра. Чарговая подколка залічана. Так, і гэта камера 19. І тут у нас і панель веры ёсць, і турелі, і ўсё, чаго толькі у нас тут нет. Так, ну, по-моему, нам трэба взять вось гэты куб і вярнуцца назад. По-моему, хотя... Так, ой. Так, хотя, стоп. Ось тут есть лазер. Я думаю, гэты самы куб павінны быць там. Так, вось так, напрыклад. Только интересно, что гэта всё активирует. Невядома. Ага, яшчэ ёсць адзін. Ёсць яшчэ адзін. Вось, куб. І да яго, я думаю, можна дайсці. Ага, з дапамогай вось гэтай панелькі. Ага, ясна, ясна. Походу я зразумеў, як зрабіць. Дастаць вось гэты куб. Да, вось так. Цяпер вось сюды трэба зайсці. Взять кубик и отправиться туды. Да, разам з гэтым самым кубом. Так, ну... Так, не сачы за мною. Так. Ага, яшчэ ёсць трэці куб. Нічаго сабе. Ай, блин. Значит, 3 куба, всё зразумела. Трэба святло гэтай лазера перакінуць сюды, а адсюль на турэлі. І туды потым. Ясна, ясна. Ну, тут, по-моему, таксама павінна быць всё Вельмі проста. Значыць, так, бярэм. Ага. Кідаем сюды наш кубик. Вось, і цяпер самі по такой же ж схеме прыгаем сюды. Ага, вось. Так, цяпер сюды кідаем. Ясно. Ну і апошні куб що просто закидываем сюды. І самі прыгаем. Да, вось. Так, толькі перад гэтым трэба турэлькі знішчыць. Класна знішчаюцца таким методом. Всё. Так, ну... Да, на гэты раз гэта інтарэсна больш. Так, ну всё. Мы прайшлі чарговы ўзровень. Да. Да, і якое ж гэта вырашэнне? Странно, Гладас чагосьці не дагаварыла. Ну, што ж, паважаныя сябры, думаю, на гэтым моманце можна скончыць. Вялікі дзякуй вам за прагляд. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, дызлайкі, каментыруйце. Усім дзякуй за прагляд. Да пабачэння. Да сустрэчы ў наступных відэа. Да пабачэння.